belai kakjak mo bo hinjaknai leader hinjaknai rok nanai phai mo rok no khobor de man. Taklai simi se hani bubagra mar yang thangkha bo bor khai bo mar khai jing khai. Kok to haino. Hai diba. O lama tei o lahar twi himkha hinkhe haiya khe ba guri khung tei malkhung rok bai yang twi thanglaisu khlainani nangkha hinkhe korai tei musuk gari kamani haino ma tonglaiyano hinwi kha khaio chwng lukurok. 75 bisi wngwi thangkha o laharo waisa it kwlaimani. Oboni yagulo na kwlailiya mungsa it, na thepajakliya pitch rok. Phiyaba lukurok jwngjalni bisingtwi khlaiwino langmano yago nawi thanglaisu khlai tonglaio. Bisi brum rogwino kosto jwngjalni bisingtwi khlaiwino himwi guri khung bai bike bai khlaiwi borokrok yangtwi himnani, yangtwi thanglaisu khlainani hinkhe guri khung malkhung bai kawi laimani slai malkhungrokno dum laiwi, dagal laiwi, soton laiwi bisi ma laio hinwi chwng saimankha amchaini lukurokni khuktwi. Amtwino chwng tini norokno laharni mangpli, haiya khe lamani mangpli phunuknani thangwi tongo chwng norokno. O lama wngkha Mandaini simi khlaiwi Duski Holongsiki mwtaio phaising thanglaisu khlaimani lama. O lamani halok nukha hinkhe norok ma tongano mo lama dana tei mungsa kunu rok hinwi. Phiyaba mo lamano amtwi kheno yakni lukurok kosto jwngjalni bisingtwi khlaiwi thanglaisu khai tongjago. Amtwi kheno yangtwi thanglaisu khlaimani jorao huk habani phaiwi chwng khoroksa takhukno malaimani. Chwng swngmani bono, amtwi khe jwngjalni bisingtwi norok bahai khe thanglaisu khlai tong? Haiya khe ba luku adong, neta, montri, MLA hinjaknairok omorokno nukya da? Haiya khe ba omorokno o laharrokno swlamnani mungsa naharmung kwrwi da borokni hinwi. Aphuru kheno bo kha ruwaijagwi sakha, chini taklai chini ha bubagra se kwplai wngmaliya, pass wngmaliya, haphango achukmaliya, hinkhe chwng tei bahai khe mansinai? Tei chini o lamarok bahai khe supungjak sinai, chini o lama bahai khe tei kaham wngsinai hinwi kha ruwaijagwi chwngno sawi khwnarikha. Biyangni phai kaka norok? Bon, o Mwtaipara hwnkhe mo hukni de phai? Boro nokni kaijak tongo. Hwnkhe mo lama rok bwswk palok kha do kisa saka kha kaka. Buphuru samjakmani mo? Mo 20 bosor, 30 bosor ni kom da. Dabo tei samjaya kho. Tam jaga hinmono dabo mo chwng bujai. Mo bujai tongma mo Duski romjak. Mo nokho khe mala kwthwi hingkhe se. Mala kwthwi. Mo khe Duski hin. Koro ro. Iko mwtai bo, iko mwtai bo, Holongsiki mwtai. O yango de. Iko bwskango. Holongsiki mwtai. Go yang nogo yang ni minister rok ba montri hinjaknai leader hinjaknai rok nanai phai mo rok no khobor de man. Taklai simi se hani bubagra mar yang thangkha bo bor khai se. Bo mar khai jing khai. Kok to haino. Hai diba. Abono karwi da BJP rokni ba Motha rokni. Do Motha to naiphai, hwnkhe BJP rokni na naiphai? Abole na naiphai, na naiphai, tamni simana. Khobor rok de man, mo lama rogo ba kam samung khlainai, hai rok na. Mo agi seng si lama khainai, it bonai, dalai rinai, sengmung si khai bo aphuru. Bumung sagari kaka nini kisa. Anda. Sotoram. Boroni mala kwthwini? Yang khe mung ko mala kwthwi ba egini, ani ako Mwtaipara hinjak kasa. Oh, Mwtaipara. Do akon hambai, hambai. Ko, ai si ka, are para kolom bon kriya. Are sin, sin ke are ta. Oh, asa, asa, phai no. Laksoba bo. Oh. Laksoba ta. Oh. Kolompur thana. Hingke, Yakhrai bazar. Oh, tabo ka oro safety khoi Yakhrai bazar. Oh. Sin office ka. Hingke norok moi khe daily no hugo thanglaisu khai tongo na? Ang iko sara rang sal ino bayo. Waisa waisa phai ta. Do akon. Waisa waisa phaina phaio. Hambai, hambai. Us, belai lama rok hamya. Chwng haste haphang tei ADC haphang tei luku adong MLA montri hinnai roknobo o mangpli borok nugwi tongkhai chwng borokni thangni koimung narugo. O kami amchairokni lukuroknobo kubuni thaini haikhe kubuni jagarokni haikhe hwnkhe kaham lama twi kaham lahar twi himrinani wngthu boroknobo kaham lama twi himnani sep sabrinani wngthu hinwi chwng koimung narugo.